Hai Culun. Oke, jadi kali ini kita lagi ada di Garage Engine. Ini yang punya teman gua. Namanya siapa? Givi Yones. Ini biasa siapa? Paulus Rinto. Dan gua Caleb Gibraldo. Kali ini kita mau interview dia, interview santai aja. Bagaimana perjalanan dia dari nol sampai bisa jadi sekarang jadi Garage Engine ini. Oke, jadi yang pertama, lu bisa ngejelasin nggak Garage Engine itu apa sih? Oke, Garage Engine itu lebih ke kita bergerak di bidang home and living product, tapi fokus di recycle parts mobil. Masih mobil, motor belum masuk. Motor nggak bisa, benar-benar mobil, semua gear. Tapi in the future kayaknya bakal motor juga. Motor juga ya. Tapi lebih ke kayak Vespa, Harley. Bisa kecetus lu pengen bikin produk dari mesin-mesin ini apa sih awalnya? Awalnya gue sedih banget sih. Sedih. Jadi gue kecelakaan, Oke. harus ganti mesin mobil. Oke. Gue ke bengkel, mesinnya diganti, mesin yang lama gue harus bawa pulang. Ya. Gue taruh di garasi, gue taruh aja sebulan 3 bulan. Kok gatel ya? Kira gue iseng lagi ngopi, gue taruh tuh cangkir kopi di atas mesin. Oke. Kenapa gue nggak kasih kayu aja ya biar bakal. Tasnya dan lain-lain ya. Gue iseng gue buat, gue nggak mau jual sebenarnya. Terus gue taruh di Instagram, kok banyak audiensnya. Beli di mana nih? Wah, gue bikin sendiri. Oke, gue nggak jual. Gue bikin 1 bulan sampai 2 bulan gue bikin master plan. Kebetulan gue lagi kuliah juga gitu. Terus gue dapet pelajaran environment, pas banget, limbah kan. Oke. Jadi gue gabungin Oke. master plan-nya. Ternyata masuk nih. Gue juga konsul ke dosen, ternyata bisnisnya masuk. Awal dari meja itu doang. Jadi si Garage Engine ini berawal dari hal buruk itu dan lu iseng pengen lagi ngopi taruh, tapi bisa difungsikan gitu, bisa fungsional gitu ya. Hebat sih. Keren. Syukur nggak lu kecelakaan? Balik modal bro yang penting. Balik modal. Balik modal di sini. Udah berapa tahun ini jalan? Masuk 3. Masuk 3. Audiensnya sebanyak apa? Gue sih audiens mulut ke mulut sih biasanya. Banyak, tapi lumayan lah ya. Lumayan karena gini, jujur ini bisnis susah banget. Jarang banget orang Yes. kayak gini. Gue bisa hitung tuh yang gue tahu cuma 2. Itu pun sorry plagiat. Oke. Iya. Jadi Dia market kontak leadernya gue. tetap lu ya? Market leadernya. Seharusnya ya. gue. Oke. Cuma gue ya terserah sih orang namanya bisnis terserah. Ya. Cuma gue jelek aja kalau ngikutinnya. Benar. Bener-bener chat langsung terus nanya-nanya ternyata langsung buat minggu depan. Oh. Merek nggak nih? Gak usah lah. Jangan ya. Kasian. Jadi si plagiat ini lu tahu siapa dalang di belakangnya? Gue tahu. Oke. Kampusnya gue tahu. Oke. Kan udah ada perjalanan nih dari lu nol sampai sekarang. Nah, prosesnya pada saat lu memproduksi cari-cari mesin itu gimana? Susah nggak sih? Susah banget bro. Susah banget. Ya Kayak lu kalau request dari customer pengennya mesin contoh ya, Ya. gue pengen mesin Mercy tapi yang ini, itu nyari susah banget. Tapi kadang kita kasih solution yang gak beda jauh dari yang dia mau. oh, ada yang lu pernah sampai keluar kota nggak buat nyari mesin itu? Beli ya. Beli ya, tapi lu nggak perlu keluar kota. Coba, gue penasaran. Orang kan bikin dulu dengan mesin bekas yang ada gitu. Alasannya misalnya, let's say kita ngomong tadinya Mercy tadi deh, tipenya apa? Mercy gue nggak tahu, coba. Misalnya W209 gitu. W209, kenapa dia pengen itu gitu? Apa bentuknya beda dari Mercy yang lain? Apa karena Gue pernah historicalnya atau apa deh? Coba jelasin. customer. Mobil dia X5. X5. Right? Dia ketemu gue pakai X5, duduk ngomong sama gue pengen mesin X5. Jadi bener-bener yang dia punya mobil, dia pengen mesin X5-nya ada di kamar dia, dijadiin meja. Mungkin kalau yang terakhir gue dapet itu lebih ke dia suka BMW, Pecinta BMW banget lah ya. BMW, terus dia pengen mesinnya sama persis sama yang dia punya. Oh, biasanya tuh mungkin yang jadul-jadul tuh mobil pertama mereka kali ya dan lain-lain. Jadi mereka pengen mengingat, oh ini mobil pencapaian gue waktu muda nih atau gimana segala macam kali ya. Kan udah nih nyarinya susah nih. Nah, nyari susah pasti ada modalnya lagi dong. Itu lu jual-jual ini tuh harganya tuh mahal-mahal banget tuh. Atau Nggak mahal-mahal banget sih. oh enggak banget ya. Lebay gue ya. Tapi tergantung mesinnya, tergantung tingkat kesulitannya. Jadi kalau menurut gue gampang dan mesinnya biasa aja, sesuai value-nya aja. Kira-kira kursi yang gue duduk ini berapa nih? Ini Enak loh. belum bukan harga pameran ya, Iya, bukan harga pameran. 5 5 jutaan. Jadi pameran lebih murah lagi. murah emang diskon. Emang lagi kalau deal di pameran Oke, kita kan anak desain nih. Kita berawal dari desain. Ini semua desainnya tuh lu yang nentuin apakah ada tim atau dari kliennya sendiri. Oh, gue pengen desainnya kayak gini nih. Lu bikinin deh gitu. untuk referensi desain ada dari temen gue. Oke. Ada temen gue. Jadi ada timnya lah ya. Ada timnya. Hah? Untuk orang pengen kayak misalkan gue pengen kayak gini untuk mejanya, kadang dia bisa ambil sendiri dari Pinterest Ya, atau apa. ya. Media sosial lah ya. Tapi kita nggak samain sama persis, kita develop lagi.
oh ini kayak lebih bagus diginiin, kita kasih desain ulang, kalau dia oke. Keren ya, berawal dari Kecelakaan. kecelakaan, kita ngomong kecelakaan, dapat ya bisnis sekeren ini gitu. Iya, keren lah ini. Keren lah. Nah kan lu termasuk pionir nih di Indonesia dan udah banyak duplikat-duplikat yang lain. Kan pasti ada dong haters. Nah lu gimana sih cara nanggapin haters itu? Ada nggak yang nge-hate kayak, lu paling ngopi dari mana gitu-gitu? Gue diemin sih. Lu diemin? Ada aja tapi? Ada aja di YouTube ya. Di YouTube ada? Terus respon netizen terhadap produk lu apa? Ada yang bagus, ada yang kayak biasa aja lah, rongsokan. Serius? Ya udah, kalau misalkan emang menurut lu rongsokan ya gampang nih buatnya, ya udah coba buat. Mau gimana? Oke, di channel gue kebanyakan kita ngomongin jurusan, banyak edukasi orang buat masuk-masuk jurusan. Gue pengen tahu nih, jurusan lu apa sih waktu kuliah? Gue kuliah international business. International business, berarti kalau gue boleh simpulin, sama nggak sih sama produk yang lu jual tuh, maksudnya ada hubungannya nggak? Apa bertolak belakang? Ada sih, kalau misalkan gue in the future gue bakal expand. Oke, tapi ini kan lebih ke apa ya? Ada desainnya, ada sistemnya bikin misalnya lampu lu nyala mesti ada kabelnya segala macam. Itu nggak diajarin di kampus dong? Gue nggak diajarin. Nggak diajarin di kampus dong? Lu belajar sendiri? That's why gue nyari orang produksi sendiri, orang desain sendiri. Cuma gue tahu cara dijual di bisnis kayak gimana. Oke, karena di YouTube kita tuh banyak orang yang kita edukasi tentang mereka banyak yang mau masuk jurusan desain. Jadi gue pengen ngasih tahu mereka kalau nggak mau masuk jurusan desain juga nggak apa-apa. Yang penting ya kita punya ide kayak punya passion, punya ide. Jadi ya jangan terbatas. Kalian harus ngebikin sesuatu produk yang lucu harus masuk desain, ya enggak juga. Terus ini buktinya nih ya si Givi keren banget. Di rumah lo sendiri lo pakai nggak produk lo? Ada 2, Ada beberapa ya. speaker sama lampu. Speaker sama lampu. Speaker aja dibongkar sendiri loh. Bongkar sendiri. Tuh, pakai knalpot. Oh ini. Iya. Ya paling gitu aja. Thank you banget bro buat waktunya. Thank you. Thank you udah datang. Ada YouTube-nya nggak? Bisa dikasih tahu? Nggak ada, bro. Nggak ada. Instagram atau apa? Instagram. Kasih tahu aja deh. Ada garage.engine. Terus ada website juga, garageengine.com. Ya di YouTube boleh search Garage Engine juga. Oke, jangan lupa follow Instagramnya Garage Engine dan ada website-nya Keren. juga garageengine.com buat kalian yang emang tertarik buat punya desain-desain yang industrial dan kayak ke mesin-mesinan. Ya industrial cocok ya. Cocok banget. Cowok-cowok yang ngerasa cowok banget tuh cocok banget ini. Cocok. Kamarnya dari ranjangnya di bawahnya mesin BMW, Mercy, wah keren banget. Gila. Keren banget. Masa lu nggak pakai Garage Engine mah? Oke deh, thank you bro. Anak produksi kalau dia mau kerja boleh. Oh boleh. Boleh. Gimana? Kirim kemana? Email atau apa? Kirim CV DM dulu aja apa? DM. DM ya? DM ke Instagram Garage Engine sendiri ya? Garage Engine. Produksi ya. Oke, buat anak produksi yang mau kerja bisa DM langsung ke Garage Engine dan langsung DM aja ya. Oke, segitu aja video dari kita. Nanti kita bakal ke tempat-tempat lain, kita bakal ngobrol sama orang-orang yang punya ide-ide bagus lainnya, anak muda pastinya. Oke, sekian dari kita. Salam culun.